The big man. Tolentino. Bautista. Pumilit. Franco dribbling the ball. Pass to Martinez. Easy 2 points. Nice assist. Pass to Limos. Easy 2 points. Cuenco. Rebound for Peña. Isidora. Tolentino. Tolentino. Valdez. Pass to Limos. Martinez. Buenas. Valdez. Tumira na tres. Buenas, tumira na tres. Lang ya. Magkamali ka dyan, magputok tayo. Valdez. Magasa. Okay, rebound by Vega, Vega. Pass to Molina. Molina. Binalik. Follow-up shot by. Pass to Reyes. Easy 2 points. Vega. Time remaining, 20 seconds. Molina. Vega. Time to shoot. Vega. Lima. Izura. Sampaguit. Cuenco. Cuenco na Cuenco. Mobilia. Martinez. Easy. Carvajal. Briones. Rosario. Ay, nangabak si Rosario. Ay, what? In-repost niya. Isda ka? Lima. Lima, Martinez. Cuenco. Gamiten yo to. 10. Number 15 seconds. 10 seconds. Inararo. Fuego. Pass to Briones. Sebastian. Pass to Nagbahan. Wala. Rebound, Sebastian. Easy 2 points. Vega. Vega. Fuego, Fuego. Rebound, rebound. Sebastian. Sebastian. Pero di kakaduana. Ay, ay. Vega. Vega. Tumira. Wala. Binigay. Kay Sebastian. Wala. Vega to Molina. Back to Vega. Nawasalan na loob, Vega. Easy 2 points by Justin. Bautista. Vega to Tambay. Easy 2 points. Batman. Pass to Bautista. To Sebastian. Back to Bautista. Bautista.